โอเคนะครับก็มาเริ่มที่ State of the Game นะครับตอนที่ไลฟ์อยู่เลยเดี๋ยวเราก็จะจัมป์เข้าไปเลยมีอะไรสำคัญเดี๋ยวเราจะพอสแล้วก็จะมาคุยกันนะครับTaiwan Smiley are talking about the whole shotgun thing, and we'll get to that in just a second. Yeah. But let's get stuck into it. I think some people, I've still had reports of people saying, when is it releasing on certain things? Just to clarify, again, all platforms. It was released on Tuesday and it was free. If you or anyone, or you hear of anyone who has any confusion over that, no, there's no delay for PlayStation on this patch. It's everyone at the same time. แผ่น1-4ออกพร้อมกันนะครับ I don't know if you've seen the เขา same. clarify Yeah, there are still some people that have been asking, confused. because not everybody got to actually play it yet. So yeah, it's out, it's available, it's free, it's for everyone, it's on all platforms. So just download it and play it. Yes. Free patch, yes. Do you have a date for 1.4? Emo Slapper, come on. Yeah. Yes. 25th of October. Yeah. The one that just happened. So I see written on here, you want to talk about those ETF guys. Yeah, I think and everyone. Yeah, the most important part I think is that when we talk about 1.4 and what we achieve with 1.4, and when we say like the scope, we didn't have the full scope at this point of what we would do in that. It's also, I think, a lot due to you guys and due to the Elite Task Force people that we invited here that really helped us kind of shape what were the priorities that we had to focus on. It's all the people that played on the PTS, but also the people that couldn't play on the PTS. And I'm looking at you, console players and everything, but still contributed by providing feedback, by joining the discussions. And we couldn't have reached, we couldn't have achieved. สาธยายเรื่องว่าขอบคุณคนที่ไปช่วยดูเรื่อง PTS เรื่อง Test Server ให้มันเรื่องให้ suggestion Elite Task Force นี่นั่นบลาบลานะครับก็ยังไม่มีอะไรcontroversy and the game is too easy, too much loot or whatever. This is also something that has been constructive for us because it allowed us to kind of identify where was the middle ground, because obviously we can't always just answer to everything. Exactly. So I mean, we had that whole thing where week 2 came out and people were like, why did you make these changes and that sort of thing? And that was great that we had the PTS and we had the ability to have those conversations. Because for example, we saw, if you look at a very crude graph that I'm going to draw, like, you have week 1 and everyone's pretty stoked on, because obviously week 1 compared to 1.3 was fantastic. Week 2, people weren't that happy with, and then we start iterating and people come back for week 3 and it was a really cool process. And I hope we can do it again. Yeah, definitely. And so that is, the idea is just like, thank you guys. Thank you so much for helping us. Thank you for, standing by us and sticking around and actually just being here, helping us, giving us feedback and believing in this project. แล้วอยู่ข้างมันตลอดเวลา And it's not over. It's not like, hey, thank you, now we're done. Goodbye, mic dropped. No, that's not a mic. มันเล่นไมค์ดรอปสไตล์โอบามาด้วยน่าเกลียดจริงก๊อปง่ายๆเลย That's not the point, but still, I think it's important to just pause for a moment now and realize what was achieved, and again, that we couldn't have done it without the community being part of it. Exactly, and I'd also like to, obviously we're talking about people who have stuck by us through this whole process. There are people who might have taken a big lapse and are just tuning in again for, I don't know, the first time in 5 months. And I think it's really, really cool that you would give the game another shot, which makes me very happy, because I think you'll be very, very happy with 1.4. Yeah. What else do we have here? So as we said, it's like it doesn't end here. So not everybody is happy with 1.4, or at least with all the balancing that has been done. And I think it's important to say that, as we said, it doesn't end here. We are still looking at all the things that you guys are talking about. There are still more balancing, but there is still more balancing that will come. มันบาลานซ์ไม่เสร็จพูดง่ายๆมันกำลังบอกว่ามีคนไม่ชอบเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Can address and maybe some small remaining tweaks here and there. มันยังมีอะไรที่ต้องบาลานซ์อีกเยอะในเกมนะ PvP is a big part of the discussion. A lot of people say PvP is still not good enough with 1.4. We know that was not the intention with 1.4. PvP so ไม่แก้นะครับ PvP is not perfect yet. So these are all these things that we want to keep working on. So keep giving us your feedback, keep being super constructive, and there will be more updates and more making the game better. Keep being constructive and stop talking about The Walking Dead in chat. But no spoilers. I've seen it. And this isn't for me. I know what happens. Yannick may have not seen the first episode. I haven't seen it, so if anybody spoils it, you're like, banned from my life. I did say on the stream before, Walking Dead spoilers are just a ban. Like, I don't care.
you get straight up banned from the channel for มันกำลังคุยถึง spoiling เรื่อง anything. Walking Dead นะฮะ Even if you're ซีซั่นใหม่ออก joking แล้ว about spoiling something, And because there we other go, people spoilers. will talk about it. There you go. Thank you, guys. People talking about it. Thank you for respect. มันกำลังบอกว่าอย่าสปอย Walking Dead นะครับมันก็ There's gonna be some bans แค่นั้นเองไม่มีอะไร So there you go. But then even if like people are joking, you know what I mean? Like people like joking. Rick dies. Cool. It's about just ruining the experience for somebody else. So much fun. But anyway, You're let's the go worst. back to the game and us trying to make the experience Ban, good ban, for ban, people. ban, ban, ban. Gabe's ready. Gabe says test me. He's not. Yeah, so another thing that a lot of people have been talking about, and we know, so we said, and we will talk more about that, consoles. And we have issues on consoles, we have performance. โอเคมันกำลังจะพูดถึงเรื่องปัญหาที่มีสำหรับคนที่เล่นในคอนโซลพวก Xbox กับเครื่อง Play นะครับที่มันจะมีปัญหาเรื่อง Stutter ค่อนข้างเยอะ That led to the discussion about PTS not being available on console. แล้วก็เรื่อง PTS ที่มันไม่มีในคอนโซลเพราะว่ามันอ้างว่า Microsoft กับ Sony เป็นคนไม่ให้มันลงนะครับ It's not อัน that นี้ we อันนี้ผม don't รู้ want อ it ยู่แล้ว to ว่ามันจะ happen, พูด we ว่าอะไร actually want it to happen, but it's just very อัน complicated. นี้ไลฟ์นะอันนี้ไลฟ์เลย The way it works with console first parties and everything. So we're working with them to try to make it happen for future updates and future PTS instances. And again, obviously the issues we have now would have been identified earlier if we would have had it. So there is no denying that. This is something we want to happen in the future. ไลฟ์สตรีมสเตทเกมอยู่ It's just, yeah, ถ้าอยู่ it's- ก็ปรับ We're aware of ไป it, ได้ด้วย and we're working on it. Yeah. We're looking into it. We're looking into it. No, but seriously, Helpful. It would obviously behoove us to do everything we can to get PTS on consoles. Yeah. But there are some tricky hoops. Yeah. Did you try hard Working enough, Dracosvin? I understand that like sitting behind your screen is very easy to judge and think that we're just being lazy, but actually, yes, we've tried very hard and we're still trying very hard. Just sitting there, like I imagine you just like smoking, like a cigarette. Like I've never seen you smoke in my life, but like just like a French dude, just no, I don't give a shit. I don't give a shit. Does that happen? Well, it's not. I mean, it's not me doing it anyway. But I can tell you that the people that are What are working you on talking that. about? You have the button for the PTS. Like I don't know why you just didn't press the Xbox and PS4 button. Yeah, the people that are working on that, I can tell you, are working very hard on trying to make it happen, and we are making good progress. And yeah, I think we can say eventually we think it could happen, but it's again, it's a very ตอนนี้ complicated นะครับ process. เดี๋ยวลด And เสียงนิดนึ the ง first PTS was also making sure that the whole idea of a PTS works. with มันบอกว่ามันทำงานหนักมากเพื่อที่จะเอา PTS server ลงนะฮะแล้วมันทำงานหนักทุกวันนะฮะ And therefore, the มัน next ก็ step is สาธยายของมันไปก่อน two ไป consoles. Yep. There you go. This is serious. Stop being a douche. I'm sorry. ครับผม That's just me. Again, we talked about them a little bit before. There are obviously some known issues, and we obviously the PTS has been a different process. We don't have a PTS environment live right now, so this conversation on the state of the game will be different every week. Yeah. We've had the pleasure, and I've really enjoyed doing state of the game. Well, forever, but it's going to be a different kind of conversation now that we're not in that PTS phase. Yeah. And it will continue to change as we get closer to survival, last stand, that sort of thing. But we do have known issues in the game right now. The Xbox performance issues, the stuttering type. มาแล้วเริ่ม issue ของเกมตอนนี้มันจะคุย On อะไร Tuesday, was it the voice? Yeah, Stuff on was Tuesday night. turned So we know that stuttering has been part of, I mean, on Xbox especially. I mean, it's been here since pretty much. คนที่เล่นใน beta. And Xbox with each นะครับอาจจะ update, เจอ we actually stuttering fixed ค่อนข้างเยอะอยู่ instances of อันนี้ it. ทราบ With each ข่าว update, มา we แล้ว found causes of it, we fixed it, then there was a new, แต่เดี๋ยวดูว่ามันจะพูดว่าไง a new thing. And I know we talked about, for 1.4, we said we had a breakthrough and we fixed some of it, which we did. Unfortunately, that just highlighted that there were other causes. Now, the good thing is that we found out that the very specific Xbox stuttering I'm talking here, not I know that there are some similar issues on other platforms, but the very specific one in the dark zone on Xbox, we could find that it was linked to the proximity, or not the proximity, but to the in-game voice chat. So quickly on Tuesday, we decided to just, for the time being, just turn off the in-game voice chat, which of course is kind of impacting the experience of players. It's the lesser of two evils, though. But exactly, it was either that or keeping the stuttering, which was a bigger issue. So we made the decision to, for the time being, deactivate the voice chat. Again, you can still use the Xbox party chat on your Xbox thing if you're playing with your friends.
So you're still able to use audio, but you can. Xbox มีปัญหาเรื่อง stuttering นะครับผมเกี่ยวเรื่องว่ามันกระตุกอ่ะมันเขาเจอปัญหาส่วนหนึ่งที่เกี่ยวกับว่าเรื่อง voice proximity เรื่อง voice in-game voice นะฮะเขาเลยปิดไปเพื่อที่ตัดปัญหาเรื่อง frame rate ที่มัน stuttering ในคนที่เล่นใน Xbox console นะครับ No, of course. On Xbox. This is a question for you. I know previously I'd had we had a VoIP issue on PC as well. Do you think the stuttering that people are reporting is potentially linked to a similar issue? Like, should people try turning off the VoIP on PC to see if that's... They can try. I mean, I don't know yet. I mean, I'll try that. If I experience it today, I'll see if that's one of those we don't know yet if it's linked. มันไม่ชัวร์ว่าตัว frame rate ตกเนี่ยหรือ stuttering ที่มันพูดถึงเนี่ยเกี่ยวกับ voice chat ใน in-game หรือเปล่าถ้าใครเจอเขาบอกว่าให้ลองปิดตัว voice over IP in-game ทั้งของ PC แล้วก็ของand that's my next point actually that we wanted to talk about. So we said there are performance issues on console and everything, but it's very important for us to identify the issues and for us to fix them. We also need good bug reports. And what that means is that going on the forums or going on Reddit or whatever and saying, there are performance issues, the game isn't playable, fix it. That does not really help us. No. I mean, we มัน know จะ that there ขอ are performance ว่า issues ถ้ามีปัญหาอะไรให้ส่งราย but ละ if เอียด you ให้ really มัน want to help, แบบit's ดี better เทล if นิด you นึง actually ไม่ใช่ไปบอก post a ว่า report that ที่เกม says มึงพัง describe ซ่อมเด็ก what kind อะไร of อย่าง issues เงี้ย you're นะครับ experiencing, when did you experience it, how regularly, what were you doing, เขาต้องการ in which detail part of ราย the ละเอียด game. The more precise your ถ้ามี report is, ข้อมูล and เยอะ the เขาก็ better สามารถจะ for จัด us การ to อะไร actually then work on it. หาปัญหาได้เจอพูดง่ายๆเหมือนเราไปหาหมอแล้วบอกหมอปวดท้องหมอถามตอบปวดท้องไงเราบอกไม่ได้อย่างเงี้ยนะฮะหมอก็รักษาไม่ได้เหมือนกันอันนี้ผมใส่ analogy ให้แปลมาด้วยแล้วก็บวกคำอธิบายนะฮะไปต่อเลย So help us. What's the best place for people to give that feedback? The bug forums. Go on the forums, on the Division forums, so forums.ub.com. Go on the Division. There is a bug section there. Go to your platform, PC, Xbox One, or คือมันให้เราไป and ไฟล์ describe the report issues. ใน If you have a Ubisoft performance issue, เว็บไซต์ just say ใน performance. Division Just say กระทู้ของ The if you're Division talking นะครับ about ผม FPS drop, if you're talking about lag, if you're talking about ผม freeze, เคยเข้าไป if แล้ว you're แม่งแบบ talking แม่ง about เละมาก what บอกเล were ย you doing when it นะครับ happened? When อัน did นี้ it เตือนไว้ก่อน happen? Does it happen regularly or was it a แต่ one-time thing? เขาให้ In a เข้า perfect ไป world, maybe you have a video that เขียน helps us บอก also. เรื่องบั๊กว่ามีบั๊กอะไรบ้าง all เขา these ได้ kind of เขาได้ details. รวบรวมมาแก้ไข If you took some troubleshooting steps to try to solve it, let us know as well. Try to be as precise as you can, because again, just going out there and saying performance are terrible, we know that this is, terrible. We know that there are issues with performance, but that does not help us just identifying the issue. So if you really want it to be fixed, please work with us. Yeah, I think that's the same can be said for any issue that you're having in the game. If you encounter a new issue, when we see you talking about the issue, that's great. But it's always better if it can be, this is the issue, here's what's happening and why. Rather than just the first time we get an issue, that's great. But the more information you guys can give us, the better. That's always the case. There you go. Gabe just posted the link in chat now, so to the bug forums. So make sure to go there. Make a search first. Do a search on the bug forums also. It's important to not just create a new thread if there is one existing. ครับเขาพูดกันถึงสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับตอนนี้เขากำลังพูดถึงว่าถ้าเราเจอบั๊กเจอปัญหาอะไรในเกมให้ไปโพสต์ไว้ในกระทู้ The Division นะครับที่อยู่ในเว็บไซต์ Ubisoft นะครับเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ใน description ของวิดีโอนี้แล้วกันสำหรับคนที่ไม่รู้ก็เข้าไปโพสต์ในนั้นได้แล้วก็ไปลองเสิร์ชหา troubleshooting ทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษนะ Viper Mike, I think it is. What happened to the weekly clothes assignments? I think talking about the Operation Isaac stuff. So people should see Operation Isaac coming back because the next one was tied to survival. That's so. It's the next one is on the way, but since the timeline for survival release has changed, the Operation Isaac stuff has been on hold. Isaac ESC ตอนนี้ยังหยุดไว้ก่อนนะครับเพราะมันบอกว่าเนื้อเรื่องของ Isaac ESC จะเชื่อมกับDLC หน้าคือ survival again, here say he still gets stutter on ไปก่อน PC with VoIP disabled. Again, we know that the stuttering in the Dark Zone on Xbox was linked to the voice chat, but doesn't mean that all the stutter issues you are experiencing are linked to That was just me
brainstorming. You can try. If it doesn't work, then that means it's another issue, and that's interesting for us. เขาไม่ได้คอนเฟิร์มนะครับว่า when you're frame rate posting that as a ต bug กเนี่ย หรือ report, stuttering you can issue also ของ tell us what you คนอื่น try ที่ to เล่นใน address PC หรือ because, ว่าใน chat and PC DFG จะมาจากตัว voice in game chat เหมือน Xbox นะครับ แต่ถ้าใครเจอลองดูได้ ถ้าทำแล้วหายก็คือใช่ ถ้าไม่หายก็คือไม่ใช่ เขาไม่ได้ that's an issue we confirm had on หรือ the deny PTS นะครับ already. It's not been fixed yet. It's an issue with the sound on PC, obviously. Yeah, so I had actually talked about this during the PTS with Simon, who's our lead audio guy. That's probably not his official title, like a senior audio. He's in charge Senior of sound. official audio He's the sound guy. Something. But Simon was saying you can go into your sound settings on your PC, because I think it only affects PC, right? This specific sound issue only affects PC. I think it's just and we need to work on something inside the client. But you can check your sample rate on, I think it's on your playback devices, and it should be set to 44.1. Otherwise, if it's set to something else, then you'll might have some strange issues. It shouldn't be, so it affects a very, very small มัน population พู of ดถึง people. เกี่ยวกับว่า You have to set เรื่อง it away from the เสียง default on your computer. เรื่องซาวด์ในคอมบอกว่าบางคนมีปัญหา Most แล้วเล่นใน people wouldn't PC have anyone นะครับ to do that. ก็ให้ลองไปเช็คดู But again, ใน the sound recording specific ว่า issue workaround is ตัว on ซาวด์เราได้จัดไว้ maybe get ได้เซตไว้ 44.1 เมกะเฮิรตซ์หรือเปล่า ถ้าไม่ได้เซตไว้ตรงนั้นเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่อง Bring ซาวด์ใน Simon เกม out here now. เรื่องเสียงนะครับ He's busy upstairs doing stuff. Doing sound 44.1, was I correct, Kareem Wilson? I hope so. Yes. Yeah. But yeah, so these are the non-issues that we have. You guys have been reporting more bugs. These are things we are looking at. So if we're not listing them in the non-issues yet, it's because we want to make sure that we clearly understand what the bug is and that we can reproduce the bug. And once we reproduce, we can say, okay, this is really a known bug and we're going to fix it. Okay. So keep reporting all the issues you มาพูดเกี่ยวกับเรื่องบั๊กว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้โพสต์เพราะว่ามันเห็นเป็นบั๊กนะ and we'll try to เพราะว่า fix มันกำลัง all of them. มันต้องทดสอบดูก่อนว่ามันจะเกิดขึ้นมันสามารถ duplicate ได้หรือ Any เปล่า news on ทำ the ได้ named หรือเปล่า weapon changes? So the thing is, and we've talked about this before, 1.4 addressed a lot of things. It didn't address some very specific things, some of which were crafting in the economy, named weapons talents being looked at. We're not 100% happy with those, and there will be an in-depth look at how named weapons work in the future, which will be really cool. Whereas like crafting the economy, named weapons, PvP in the dark zone. And there hasn't been a dedicated pass on that. And also additional weapon balancing and these sorts of things. You know, like armor damage on assault rifles applying, only to enemies. And these are some of the things that will be coming in the future. So 1.4 doesn't address everything, but there are a lot more things to come. Again, it's an ongoing process. What else do we have? I see a lot of people talking about shotguns. So yeah, for example, this is one example of the things when we say it doesn't end here. So we haven't changed shotguns in terms of the meta, especially on console with controllers and everything. We haven't changed that for 1.4 because we made some balancing changes to the whole weapons and all of that. So first we wanted to see how that plays in this context. Now we see that this might not be enough to address this issue. So this is something that we will be working on and try to address if needed. But these are the kind of this is an example of the kind of things that still are not perfect with 1.4, and that's where tweaks are probably needed. Here's some of the things. So is that shotgun still in PvP? I mean, I'm ช็อต assuming กัน you're a มัน console พูดถึงช็อตกันใน PVP ครับว่ามันยัง A lot of OP the อยู่ PC players แล้วคำตอบที่มันให้คือเพราะว่าตอนนี้มันกำลังพยายามบาลานซ์อยู่ได้มีการเปลี่ยนอะไรเยอะเรื่องสแต็กของปืนแต่ละปืนมันอยากรู้ว่าจะเทสกับช็อตกันแล้วเป็นยังไงในแพท1.4ในเซิร์ฟจริงนะฮะแล้วเดี๋ยวดูแล้วมันจะปรับต่อเหมือนกับที่มันพูดมาตอนแรก No, so yeah, that's, we'll see what we do about shotguns. And again, this is not us confirming a nerf or whatever. This is us saying we will look at your feedback in terms of what's the situation with shotguns in PvP with 1.4. Now that you actually got to play it, that's what's important for us. And then we'll see what is needed and if something is needed. Some saying too many talents require so much electronics. Sure. I mean, these are some of the things again that would, if that is the case, then those will be addressed when named weapons get looked at again. Those sorts of things. But we've had those conversations internally, and there's definitely some different things that want to be done. อันนี้เป็นเรื่องชิดแชทเกี่ยวกับเรื่องเนมเวพอนที่ต้องใช้ Although if it were, it would probably end up with some crazy อย่า weapons. บอกอย่าค่อยคุย Separate PvE from PvP, Lars the Devil says. Okay, good point. Are you aware that details of survival have been released on a Dutch game
selling site. we are aware of that, but to be honest, it's all speculation at this point. Yeah, we've had all those sorts of things through, not just with survival, but throughout kind of the launch of the game, the beta of the game, a lot of weird things showing up. Again, the only thing you should regard in terms of information about survival is the stuff that is said directly from us, or เรื่อง survival ไม่ต้องไปเชื่ออะไรมากบอกอาจจะเป็น speculation อะไร if that were ซึ่ง real มันไม่อยากสปอย we would ว่า confirm สุด for ท้าย you, แล้วบางทีมันอาจจะลีกออกมาแต่เราก็ไม่รู้ว่าชัวร์ไม่ชัวร์เดี๋ยวต้องรอให้ Turn เขา the คอน light เฟิร์ down ม at อี the กทีครับ shooting range. Okay. That's a very specific request. That's Turn the maybe- light down? Yeah. I'll just make it like a little bit more romantic. Maybe. Romantic gunplay? Yeah. Romantic gameplay. I don't know. That's ตอน fun. นี้แชทก็คุยมันก็ Just respond put กับแชท some romantic music. in the What about background. stash size? That's been Oh, yeah. an ongoing question. What about stash size? ไซส์ที่เก็บของ Yeah, นี่ it's, สำคัญ we didn't change it for 1.4. We talked about it a bit before. We increased it with 1.3. But we know that this is not enough, especially now that you get so much items. You eventually run out of stash size pretty quickly. The problem is that it has to do with the way the stash works. We cannot increase it as much เห as มือน we เดิม want นะฮะ because of เรื่องของ traffic ที่เก็บ and ของ all ครับ that. มันไม่ได้เพิ่มให้สำหรับ Yeah, and we 1.4 already ถึงแม้ explained รู้ว่า that, ดรอปเลทจะเยอะขึ้นมันพูดอยู่นะ แปลให้เลยนะ dev for มัน saying มี that, but that is the way complication it ใน is. เรื่องของ data collection But data therefore, what archive we're นี่ looking นั่น at นะ is ฮะ changing the way we มัน are เลยยัง actually ทำไม่ได้ storing items. So that means that it takes more work. So it's not พูดเหมือน something คราวที่แล้วที่ we มัน can เพิ่ do ม for stash size รอบ 1.4. I ที่ don't แล้ว know if it's something we can do 1.3 for 1.5 or if it's going to be later. But yeah, future extension of the stash is definitely something we want to do, but that means that we're going to have to kind of redesign the way the stash works, and therefore that takes quite some work. So it's We not can't something just immediate. Change the value. สรุปคืออีกสักพักครับกว่าจะได้ Why can't you just ได้ change the ที่ value เก็บของ from, เพิ่มขึ้น you นะ know, X to 1,000? Like that's not what we can do. Yeah. I wish we could. Liar. Yes. Yes. Via Yannick. Yes. Gosh. Loadouts could be a solution for stash size. No, because loadouts, they would still occupy the same backpack and stash space, right? That's a quality of life thing in my mind. And I'm not a server dev, but from a technical standpoint, that would be the same problem because it's just about storing items. And therefore, no matter if your items are stored in a stash or if they are stored in a loadout feature or whatever, you still need to store the data somewhere. And it's not a matter of size of storage. It's a matter of just all the traffic that this generates. The more you store, the more you actually need to upload and download with the servers and all of that and the database. So พูดง่ายว่าถ้า stash size มันมากขึ้นนะมันจะทำให้ traffic ที่วิ่ง loadout ระห would ว่าง be the เซิร์ฟ same เวอร์กับคนทุก situation คน as มันเย stash. อะ So again, this is something we're looking at. I'm not saying we're not doing it. It's just basic logic ของมันตอนนี้นะครับคือถ้า stash size เยอะคนเวลาดึงของถอดของใส่ stash เนี่ยมันจะทำให้มี traffic เพิ่มขึ้นและอาจจะเป็น server load ที่ทาง division เองเนี่ยทาง massive มันรับไม่ได้นะครับเพิ่มเยอะเกินไปอย่างเงี้ย Pretty full. And I actually haven't even played 1.4 just yet, but I'm going to play this afternoon. It's going to be good. The medic is OP. I think it's talking about the healing handbags. Those in 1.4 are definitely a lot more powerful. You know, healing enemy armor and that sort of thing. I think it's cool. I think it's. พูดถึง healing station ครับสำหรับ if you AI don't take out the medic handbags, มันฮิว all the เกาะ lunch ได้ด้วย boxes or the healing stations. Yeah. They're going to get some health back to those guys. So definitely focus those down. Yeah. Which is cool. I think it adds a cool. มันบอกว่ามันเท่ดีที่ฮิวเกาะได้ด้วย Okay, I think just to be clear, because I see a lot of people asking, we're not going to give you any information about survival in this state of the game, guys. เรื่องตัว medic AI Right นะครับ now, ฮิว we're เกาะ still very much Man lookingบอก at โอเคสวย 1.4, ก็ what's เจ๋ง the ดี feedback, what's the outcome of it, how you guys are enjoying it, and all that. So we're still focusing on 1.4 for now. 1.5 ยังไม่บอกนะครับ later. Can we go trick or treating? Kiv from NYC. Oh, NYC guy in here. You can in real life. You can go trick or treating as much as you want. Bonus points if you're dressed as a division agent. But that was one of the things that people have been requesting. Is can we get Halloween themed things in the game? That would be something that would be really cool for the future. But because we've been in that mode where we just need to make 1.4 really, really good, vanity stuff and seasonal. That kind of flavorful content wasn't the type of thing that really would have been worth focusing on. I don't think anyone would have said, I want a pumpkin head instead of, world tiers.
Yeah, especially temporary thing like that. Things like that. I think. But I love the idea. I mean, I love in-game seasonal events. Of course. We should do something for Yannick's birthday in-game. That's my whole point. It's coming soon. Yeah. What? Oh yeah, your birthday is soon. What day? Can we tell the world? I'm not saying. I'll find out. And I'll let everyone know. All right. I think we're almost done. But cringy is good. The servers have been up this whole time, right? We didn't actually bring the servers down for maintenance. No, true. But we didn't actually mention that before. It's kind of important. That's usually one of the things that people come here to find out. What's happening with the servers, but วันนี้เซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ลงครับ If you were wondering why you couldn't get on, you could. So. Yeah. No maintenance. The reason being that we had big maintenance on Tuesday, so we're working on some fixes for some of the bugs, but obviously in 2 days we couldn't make them happen. So yes, there will definitely be a maintenance next week. วันนี้ไม่มี maintenance ใครดูอยู่ไปเข้าเกมไปได้เลย You guys can play the game. Yes. No hints for survival yet, guys. Again, it's we released 1.4 48 hours ago, almost exactly, I guess. Yeah. So again, and I also would like to say we're very, very interested to see exactly how the meta consolidates. One of the things I'm really interested in is to see the difference between PC and console, to see if there's any difference in the way that people play the game. Obviously, people play with shotguns differently on console, but I wonder if there are any other kind of loadouts or that sort of thing. Loadouts, sorry. Any kind of gear makeups that are a little bit different. Because I think the meta will consolidate over time, but we'll see. Anyway, that's why it's cool to have you guys as part of the conversation, not just today, not just during the PTS, but going forward with 1.4, and then the other stuff that we shall not name, like Voldemort. Like Voldemort. I know. Voldemort update confirmed. Okay, before I go, sorry to take it back to The Walking Dead, and this is like a weird segue. The guy who plays Nick on Fear the Walking Dead is actually Tom Riddle from the Harry Potter movies. All right, now you know. That's why you come to the state of the game, to find out Harry Potter trivia. The more you know. There you go. ไม่มีอะไรเลยสเตทเกมรอบ Anything นี้ else ไม่มีอะไรเลยครับ today? มีแค่พูดเกี่ยวกับเรื่อง stuttering นิดหน่อ Can ย we get ของ Xbox 1.5 news next state of the game? เรื่อง PTS server ที่ I'm gonna play good มา cop ออก and เพิ่ง say มา yes, ออก and ว่า then Yannick's gonna say no. PTS server มาย้ำอีกว่า Xbox Oh, PS4 เข้าไม่ได้เพราะ Sony และ Microsoft ไม่ให้มันลง Why you no give us? Why do you have to be the bad อะไร guy? พวกนี้ I know. ไม่มีที่เหลือไม่มีอะไรเลยเรื่องดีเทลในการเปลี่ย One น is เรื่อง known, อะไร so yeah, some people are asking about broken talents, and especially one is known. Yeah. Yeah. I am gonna say it again. That's definitely something we want to work on. We couldn't fix everything with 1.4, so that doesn't mean it's never gonna be fixed. So yeah, Yes. that's ไม่ part ได้คอน of เฟิร์ม the ไม่ได้ all the ดีนาย things อะไร that ฮะ we're still looking at. Nerf Yannick's no. Yeah, stop saying no. Come on, man. Come on. Stutter fix coming on Xbox. Yes, that again is one of the. Well, it is the top priority, I would say, right now. Looking at all those. But all the things that are performance happening. stuff. I mean, Not just performance on Xbox, although it is the one that is receiving the most kind of reports. I would also point you guys at the forums for those sorts of bug things. Obviously, Gabe and Matt are on there doing a kick-ass job. So when you can't get news out of us here on the stream, or you're not finding something on Twitter, the forums have more information than you probably know. Thanks, Gabe. You're the best. And Matt, because Matt's on there too. But Matt's probably sleeping right now. He should be sleeping right now. Cripes. and on the Steam forums also, it's something Steam forums, we hardly or we almost never mention, but it's also there's a lot of good discussions there, and Matt is also very present there. So yes, so you can also have the discussion. We're all over the place. If there's always somewhere where you can find someone. Can we get season pass supply drops weekly? Jewel knives, come on. When can we expect double XP weekend? Definitely not now. But that's a good point though, because yes, that's something we tried with PTS and that worked. So that's a tool that we have available. So that's definitely something we will be using. Yeah, and here's the thing. But like, if you drop a double XP weekend when the game, hits 1.4, it really undoes the whole world tier system and that sort of experience. It will make sense อาจจะมี to have a ทำ double XP double weekend. XP weekend ได้ XP คูณ 2 นะครับ อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเกม RPG ทั่วไปที่เราเคยเล่นกันมา But อาจจะ it will happen at the right time. Can we get triple XP? Come on, Pillars of Now. Oh my gosh, come on.
But also it's a matter of perception. If we would have like released the update with a double XP, then when we remove the double XP, exactly. people will be like, oh, they nerfed the XP. Yeah. So why don't you just keep it at double and then make it quadruple? We want you guys to experience it the way it is right now, yeah. and then we'll have double XP and this kind of stuff. We have more. It's not just double XP. We have other types of small events like that that we worked on. Robot Isa was asking, can you explain Find a Better Server? Wait. What? Sorry. What? Cookies lol. What? Lol, people still play this game. Okay, oh, well done. Yes, we got one of those already. That's Good job. Good job. In fact, lots of people still play this game. Good job. But thanks. More people now. I was talking about finding a better server. Yeah. So the way I envision it, and correct me if I'm wrong, is that people, what happens when you don't see the server you're connecting to, right? So say I'm a solo player, I am living in Holland, I would probably connect to Rotterdam as my data center. Or if I'm in Australia, I'd probably connect to Sydney and that sort of thing. Now what happens is if I am Australian, I'm not, thank God, for a second, I was getting freaked out. I'm not Australian. If I were, for example, if I was staying at my mum's place who lives in Sydney, I would have a connection to that Sydney server. Now, if I grouped with aforementioned person from Holland, they would join my server, or one of us would be playing on either Rotterdam or Sydney from the other side of the world. And that person will be prompted to find a better server, correct? Or is that, when does that happen? The whole find a better server prompt? It's just if you're having bad performance, you can just ask to find a better server. Okay, but better server, does that mean a different data center, or does that mean? It means, one where you have better ping, basically. Okay. But because right now the thing is that, you're not always going to be redirected then to a better data center. So if I, for example, again, if I play in Europe, you play in New Zealand, and you join me, you will be sent to a European data center, which means you might have a bit more ping. But then if we ungroup, you might not be sent directly back to your data center. You might stay on the European one. So then when you say find a better data center, it's going to send you to the back to the Australian one. Okay. So yeah, that's how that whole thing kind of works. So in theory, as a solo player, if you haven't grouped in that session, you shouldn't find any issues. You should always be connected to your local or closest data center with the best ping. Why can't you find a better server when in a group? Killer Tat, it depends where your group is split across the world. The way it works is you need to be on the same server as your group mates. Now that means that if you have 2 points, you're either going to have to meet in the middle or at one extreme. That's just one of those things that can't be changed. You can't be on 2 different data centers because then you're not playing in the same server. Yes. Why not add bicycles so we can navigate to open world faster? I want to be able to do backflips on a bike in the game. เรื่อง data center that's going to happen. คิดว่ามันไม่น่าพูดเลยล่ะ Rip my dream. We're working on those freezes the 13th. That's เหมือนเมื่อก่อนเดี๋ยว we mentioned that just before. Anyway, guys, we kind of gotten through all of the things to talk about today. Yeah. There will be more to talk about soon. อาทิตย์หน้าจะมีข่าวมาเพิ่มนะ But that's not a today thing. No. But I would urge you to all come back to the channel because there's going to be a lot of important things to talk about very, very soon. Yeah. Follow if you're not following because you probably want to get notifications for specific streams that we will do in the future. State of the games, that sort of thing, and random streams and let's play streams, and because we now have Gabe and Matt streaming. โอเคคือเรื่องของ data center ที่มันพูดถึงคือเวลาเรา connect ไปกับใครไปหาใครเจอใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นมีคนถามว่าทำไมมันไม่ขึ้นพร้อมหรืออะไรทุกอย่างเกี่ยวเรื่อง better connection เพราะบางทีเราเล่นแล้วเราแหละนะครับคือเรา join session ใครเราก็จะไป join server เขาคนนั้นที่อยู่ใน region นั้นอย่างเมื่อก่อนที่ผมทำกันคือใช้วิธีการเปิดเข้าเกมตอนเที่ยงบ้านเราจอยเข้าไปแล้วคุยกับคนในเกมแล้วผมฟังออกไงว่าเขาเสียงสำเนียงอเมริกันใช่ไหมแล้วก็ออกตีอยู่ในดาร์กโซนออกตีเลยนะครับแล้วผมก็ค้างเครื่องไว้เลยถึงเย็นถึง 6 โมงเย็นเราได้ดาร์กโซนคนเดียวเพราะมันเป็นเซิร์ฟเวอร์อเมริกาช่วงเย็นเราคือ 6 โมงเช้าบ้านเขาไม่มีคนเล่นเท่ากับว่าเราเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของ
division ในอเมริกานะครับเนี่ยเขาถึงพูดเวลาเราเกี่ยวเรื่องพิงเรื่องอะไรเงี้ยเราต้องดูว่าเราเล่นกับใครเราจอยใครอย่างคนไทยเล่นกับคนไทยมันก็เซิร์ฟเวอร์ที่เราใกล้เราที่สุดนะฮะแต่พอเราออกจากกรุ๊ปปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้การันตีว่าเราจะกลับมาที่เซิร์ฟเวอร์บ้านเรานี่คือสิ่งที่เขาพูดนะครับซึ่งเราได้ใช้ได้ exploit กันมาแล้วเหมือนกันแผ่น 1.2 1.3 ด้วยนิดหน่อยนะครับก็ไม่มีอะไรมาก Bragg won yes go to the massive แต่มันควรที่จะเขาบอกมันควรที่จะบอกเราว่าเฮ้ยตอนนี้นายแหลกนะเดี๋ยว transfer ไปเซิร์ฟเวอร์ใหม่ไหมนะเพื่อให้พิงมันน้อยลงซึ่งตอนนี้300คนไทยเล่นก็ยัง300 millisecond ก็คิดว่าคงต่ำสุดที่มันหาให้เราได้นะครับก็ช่างมัน good fresh new talent especially those that want to play Warhammer 40k with us. Oh dude, I almost bought the Dark Vengeance set so we could start. Didn't do it. Anyway, that's enough for today. Thank you very much for tuning in. We will see you. I'll see you in like maybe 20 minutes, maybe sooner. Anyway. Massive opening. We see what you did here. 30 silver. Exactly. I'll be back soon, and then tomorrow I'm going to stream, and then I'm going to force Yannick to stream in the afternoon. So tomorrow, if you can, maybe. If I can, I don't know yet. We'll see. I take it one day at a time. Yes, exactly. We'll see you guys really soon. Okay. See you guys. Have Take it fun easy. with Bye. 1.4. โอเคครับไลฟ์สตรีมจบไปแล้วนะฮะของ Twitch The Division State of the Game ไม่มีอะไรอัปเดตเลยนะฮะนอกจากมานั่งอธิบายเหมือนเดิมว่าFPS drop หรือว่า performance drop ใน Xbox นะฮะมันเกิดขึ้นมาจากการที่ใช้การที่จากตัว voice over IP คือการคุยกันใช้เสียงแชทคุยกัน in game นะครับซึ่งเดี๋ยวมันก็จะแก้ไขนะมันตอนนี้มันแก้ปัญหาเฉพาะหน้าคือ disable การแชทในเกมของ Xbox ไปแล้วนะฮะใครยังเล่นบน Xbox อยู่ก็ตามนั้นนะครับเขามีเสริมเพิ่มมา Hamish เสริมเพิ่มมาว่าแล้ว FPS drop ใน PC ล่ะ มาจาก voice in game voice over IP หรือเปล่าจริงๆชื่อจริงๆคือ voice over คือ VoIP นะคือเราคุยกันในเกมเนี่ยเรากด C แล้วคุยกันในเกมอาจจะเกี่ยวหรือเปล่าเขาบอกไม่รู้ไม่ชัวร์ถ้าปิดแล้วมันดีขึ้นแล้ว FPS ไม่ดรอปนะครับก็ถือว่าใช่แต่ถ้าปิด in game voice แล้ว FPS ยังดรอปอยู่นะฮะ frame rate ยังดรอป performance ยังดรอปอยู่ก็แสดงว่าไม่ใช่เขาพูดไปแค่นี้นะครับแล้วก็มีพูดต่อเกี่ยวเรื่องมานั่งอธิบายว่าเรื่องของคนที่เล่นใน Xbox กับเครื่อง Play ที่ไม่ได้เทสใน PTS server นะครับก็บอกว่าก็เข้าใจก็พยายามก็เคยมีออกอาร์ติเคิลมาก่อนหน้านี้แล้วมาบอกว่าเนี่ย Sony กับ Microsoft มันไม่ทำให้เขาทำ PTS server ได้ง่ายขนาดนั้นซึ่งมันเป็นพาร์ทเนอร์กันนะจริงๆมันมานั่งสิงเผาไฟกันอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะแต่นั่นก็เป็น opinion ส่วนตัวนะครับมีเรื่อง bug fix เรื่องช็อตกันสำคัญนิดนึงทั้งหมดแม่งมีอยู่แค่ในช็อตกันมันไม่ได้แก้อะไรนะครับผมเพราะว่าข้อเหตุผลของเขาคือบอกว่าตัวช็อตกันเนี่ยไม่ใช่สิแผ่น 1.4 มันเปลี่ยนเยอะนะครับแล้วเขาก็อยากจะดูว่าไอสิ่งที่เปลี่ยนเนี่ยพวกเนิร์ฟบัฟปืนทุกอย่างเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับช็อตกันเพราะช็อตกันตอนนี้เท่าที่ผมเข้าใจจากที่เขาพูดคือเขาไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะแต่พูดว่าลองดูว่ามันเป็นยังไงเมื่อคอมแพร์กันดูนะครับแล้วเขาเลยไม่ได้เปลี่ยนอะไรก็เลยอสูมว่าก็เลยเดาว่าช็อตกันเนี่ยยัง OP เหมือนเดิมใน PVP นะฮะใน Dark Zone เหมือนตอนแผ่น 1.3 นะครับเพราะเขาอยากรู้ว่าปืนอื่นเป็นยังไงเมื่อไปเจอกับช็อตกันนะครับก็เกมออกมา 7-8 เดือนแล้วนะ นะครับก็มีเรื่องเกี่ยวกับว่า stash size เรื่องที่เก็บของอาจจะเพิ่มในอนาคตแต่ไม่ได้เพิ่มในเร็ววันนี้เพราะว่ามันไปเพิ่ม traffic load กับเซิร์ฟเวอร์ของ division นะครับการเพิ่ม stash size อย่างเงี้ยเรามี70เรากดคลิกทีนึงมันก็ส่งแพ็กเกจเราเอาของออกก็ส่งแพ็กเกจทีนึงเอาของเข้าส่งแพ็กเกจทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันห่วงเรื่อง traffic แล้วก็เรื่อง database ด้วยว่ามันเรื่อง database มันออกมาพูดนานแล้วตั้งแต่คราวที่แล้วที่มันอัพขึ้นมาเป็น70เนี่ยนะครับมันก็ห่วงเรื่อง database ข่าวที่มันบอกเมื่อกี้ที่เขาพูดเมื่อกี้คืออาจจะต้องเปลี่ยนอัลกอริทึมหรือเปลี่ยนซอฟต์แวร์หรือเปลี่ยนโคดดิ้งในการเขียนของตัวโมดูลเนี่ยโมดูลในการเก็บของใน stash นะครับผมเพราะคิดว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้เก็บเป็น
ผมเดาล้วนๆนี่เดาแบบเดาเฮี้ยเลยมันไม่ได้เก็บเป็นว่าโค้ดว่าแบบของชิ้นนี้สแตทนี้สแตทนี้สแตทนี้ ID นี้อยู่กับคนนี้แล้วเป็นแบบลายเดียวคือแม่งเก็บแบบรายละเอียดเยอะกว่านั้นนะครับซึ่งอาจจะ generate unique ID ขึ้นมาอะไรนู่นนี่นั่นเพราะว่าก็ยังเห็น legacy ปืน legacy ยังอยู่นะใครยังมีปืนมาจาก 1.2 อ่ะที่ซับเมชินกันที่มีคิดว่าฮิตแชนอ่ะผมเห็นคุณเกมเขาของเขาลากมาถึง 1.4 ก็ยังอยู่นะเนี่ยมันคือเหตุผลหนึ่งที่เรารู้เลยว่าระบบการโค้ดของไอเทมแต่ละชิ้นในเกมเนี่ยค่อนข้างแต่ละชิ้นมันจะยูนิคในตัวมันเองค่อนข้างเยอะซึ่งคิดว่าน่าใช้เนื้อที่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับก็เป็นอะไรที่พอเข้าใจแค่นี้แหละผมก็ไม่เข้าใจเยอะกว่านี้หรอกอธิบายมาผมก็มึนเหมือนกันนะครับเรื่องอื่นก็ไม่มีอะไร 1.5 อัปเดตไม่มีวันนี้ไม่มีนะนี่สรุปให้ฟังกันอีกทีนะตอนท้ายแล้วก็เดี๋ยวมีแล้วก็วันนี้เซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ปิด maintenance วันนี้ไม่มีเซิร์ฟเวอร์ maintenance นะครับช่วงบ่ายนี้เพราะว่าเพิ่งทำไปเมื่อ2 วันที่แล้วก็เลยไม่ทำเรื่องฮาโลวีนธีมอย่างเช่นหัวปั๊มคินอะไรเงี้ยฮาโลวีนธีมในเกมไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมไม่มีเพราะเขาบอกว่ายุ่งกัน 1.4 อยู่ก็เลยไม่มีนะครับอีกเรื่องนึงคือเขาบอกบาลานซ์ตอนนี้ในเกมมันจะไม่ไฟนอลเนี่ยก็อย่างเงี้ยผมก็ถึงได้เก็บทุกอย่างไว้ก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะฮะบอกว่าไม่ไฟนอลมันอาจจะมีเปลี่ยนอะไรอีกในอนาคตเนี่ยคือจุดที่แบบแพทคือสังเกตไหมทุกแพทเลยเนี่ยมาถึงแพท 1.0 เกาะ60มาเกาะ70เกาะ75ตอนนี้เกาะ70แต่สเกลมากขึ้นคือมันพยายามแบบเล่นอยู่กับไอเทมตรงเนี้ยของมันอ่ะคือเหมือนแบบปรับอันนี้ขึ้นปรับอันนี้ลงปรับนี้ขึ้นปรับอันนี้ลงมันปรับได้เรื่อยๆมันปรับได้ทุกแพทเพราะฉะนั้นอะไรที่เรามีอยู่ไม่ใช่ว่าแบบเนี่ยที่ผมเก็บไว้ตั้งแต่ 1.3 มาแบบชุดที่แบบไม่ได้ใช้อัลฟาอะไรทำไมต้องเก็บทุกอย่างอย่างละ1 ชิ้นแล้วเป็นชิ้นที่ดีที่สุดเพราะว่าแพทนี้เราไม่ได้ใช้แพทหน้าเดี๋ยวเราก็ได้ใช้เพราะมันเดี๋ยวก็ปรับขึ้นปรับลงอยู่อย่างนี้นะครับผมอันนี้เป็นเรียกว่า lesson learn เลยสำหรับหลายๆคนนะฮะที่นั่งที่เล่น division กันอย่าทิ้งหาของเวลาหาของคือไม่ใช่ว่าหา dead eye ก็หา dead eye อย่างเดียว p-day ได้ไม่เอา sentry ไม่เอาหาไว้เถอะฮะเก็บไว้เถอะฮะเอาเศษเหลือของคนอื่นมาก็ได้ที่ลงด้วยกันกับเราถ้าเขาไม่เอาเขาโยนมาหรือว่าแบบไม่มีใครเอาอย่างเงี้ยเราก็เก็บไว้นะฮะเราก็หาชิ้นที่ดีขึ้นเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆหาไปทุกอย่างนะครับอันนี้บอกเป็นทริคเลยว่าควรที่จะทำในส่วนของปืนนี่ก็แล้วแต่อารมณ์เพราะที่เก็บไม่พออยู่แล้วยังไงก็ไม่พอนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดคือชุดอย่างแรกเลยคือชุดสำคัญนะครับพยายามหาไว้เลยอย่างละ1 ชิ้นนะครับของแต่ละเกียร์เซตแต่ละอย่างนะฮะเหมือนที่เห็นในสตรีมที่ผมทำคือผมจะทำอย่างนี้ตลอดเพื่อเป็นเซฟไซส์ที่อธิบายมาเพราะเราไม่รู้ว่าแพทหน้าออกมามันจะทำอะไรกับชุดเราอีกไม่ใช่ว่าแพทที่แล้วเซนทรี5 ชิ้นเรกเลสโอเคพอมาแพทนี้เริ่มไม่ค่อยดีแล้วเราไม่มีของต้องมานั่งหาใหม่นะครับแทนที่มาเนี่ยพอร์ตมาถึงเซต 1.4 ปุ๊บผมมีของแล้วแต่แค่ต้องสับดึงเข้าดึงออกเปลี่ยน recalibrate นู่นนี่นั่นนะครับซึ่งก็ยังไม่เสร็จนะฮะเพราะว่าชุดเก่านี่ก็ใช้เวลาเซต5 เซตเก่าหรือ6 เซตเก่าที่ถือไว้ในตอน 1.3 นี่ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะฮะกว่าจะทำเป็น 4-2 interchangeable 4-2 สับใส่กันได้นะครับค่อนข้างลำบากอยู่เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวดูเอาเพราะว่าแพทช์นี้มาถึงคือ armor แม่งต้องแม็กทุกอย่างก็โลหลายชิ้นอยู่เหมือนกันนะครับเพราะผมมีบางชิ้นที่ผมไปปั่นสแตทเป็นแทนที่จะปั่นเกาะหรือว่าปั่นเอาคีย์โทฮิตาเมจหรือปั่นสกิลไว้ปั่นเป็นตัวสแตมิน่าอะไรอย่างนี้ซึ่งผมเองก็ต้องแก้นิดนึงนะครับแต่เป็น lesson learn แล้วกันโอเค state of game จบไปเรียบร้อยแล้วไม่มีหอยอะไรเลยสำคัญเกิดขึ้นนะครับผมโอเคจบเยี่ยมนะฮะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าคิดว่าน่าจะมีอะไรมาให้เราดูอีกIsaac EXE Weekly Mission ที่เราต้องเข้าไปดู YouTube เนื้อเรื่องมันบอกว่าโผล่ไว้ก่อนลืมเลยดูสิจนถึงใกล้ๆ 1.5 ออกเพราะเนื้อเรื่องมันไปโยงกับ 1.5 นะครับผมโอเคก็ทั้งหมดก็มีเท่านี้ฮะใน State of the Game นะครับของวันที่27นะฮะหลัง 1.4 ออกมาได้2 วันนะครับก็ไม่มีอะไรเลยแค่นี้เองจบแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวลาไปก่อนในเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คืนนี้มาสตรีมอะไรต้องคอยติดตามดูนะจ๊ะไปละสวัสดีครับบ๊ายบาย